Hi and hello to everyone. Hope everyone is fine. And welcome you to Nagamese Mobile Tech channel. And I would like to thank you who are share the support and love to this channel. Again, I request you to continue your love and support to this channel. And today's topic is very special. It's a very informative. So let's start in Nagamese. It's better to understand all of us. Aji la to bishi kam laga ase. Aro etu to sob manu bi jani thakibo lage. To acha, moi video start nohoi kena moi etu khan to sob manu ke bi request kuribo mon jai. Request ekta kobo mon jai to kunba manu notun ase koile to etu channel to notun manu ase koile to subscribe kuri dibi. Aro like, share khan sob kuri dibi. Kile etu channel to notun ase, etu para to subscriber bi komti ase aro view bi komti pai, apni khan bi sob dikhi ase. To morom para apni khan bi share aro subscribe kuri dibi. Aro yate already subscribe kurina ase koile bi morom para apni khan bi share kuri dibi. Nijor nijor la ajikali to social media group khan bishi ase. To etu khan te sathi bhai khan loi share kuri dibi. To tate tahan bi moi ke etu channel para chini kena tahan bi subscribe kuribole chance ase. Tahan moi ke morom lagile to ena kuri dibi. Moi koi dibo aji la kila video ase koile to etu Android device laga ase. Moikhan phone hang aro slow hoi jai na. Aro nohoile bi kunba apps khan moikhan on kura time, apps khula time tai ju pat koina tai ju ini harai jai na. Tai ju close hoi jai, nohoile bi ena nohoile bi kam nokore. Moikhan ki kurile apps on kurise, etu khan toh age bi hoi jala na. To etu la opor te moi etu koi dibo. Etu ki hoile etu khan problem solve hobo. Etu device la ase. Update kuribo lage etu device na. Simple ase hoile moikhan kunba toh najane, nohoile kunba bishi neglect kuri diye. To etu para moikhan phone soft para use kuribo napare. Notun kina time nishina phone bhal para use kuribo napare. Hang hoi jai nohoile bi khali etu nohoi na, apps khan he nohoi na. Net apni kiba cholaile bi kiba hoi jabo, slow hoi jabo. Etu toh, etu network bia hoi na howa la alag, aro network bia hoi na slow, net slow hoi ja, Google ki jaile bi search kurile bi ekdam slow hoi ja etu toh. Network bia hoina howa la toh alag ase, hoile bi etu device update nohoi para howa la bi ase. To moi etu dikhai dibo. To simple ase etu toh, moi dikhai dibo ahibi. To first moikhan kot jabo lage, Google jabo lage. Google, I mean Play Store te. Play Store jai na apni yate etu Android system web view koina thakibo de, Android system web view koina. To sabi, moi toh kuri na thakibo moi toh. To sabi, moi yate likhi de Android system web view na moi yate ase. To yate type kuribi. Ena howa pichot sabi, apni khan ke tu uninstall nohoile Play Store na, I mean, update ena thakibo. To etu update kuri lebi etu. Etu Android bishi thakibo to, Android web view bishi kiba thakibo hoile bi yate bhal para sai lebi Android system web view aro Google LLC ena thakibo. Etu wala use kuri lebi. Nohoile to ena same same koina bishi thakibo hoile bi bhal para sai lebi etu ki la ase. To moi ke to etia koise na moi to download update kurina ase. Etia to moi ke to eku nolai. Hoile apni khan jana apni khan kuri thakishe koile to update nohoile ba uninstall, install update ena thakibo, to install update te jabi. To ena jabi. Etu ase ekta to, aro ekta to Chrome ase. Chrome bi etu bi bishi important ase. Etu bi update kuribo lage. CHR, Chrome te moi sob yate moi to kuri dise. Moi la to open olai ase, direct use kuribo la te. Apna to update nohoile bi ena olabo, to etu kuri lebi. Etu kuribi, etu duita kuri lebi. Bishi important ase etu. Device laga na. Alag apps khan tu hoile moikhan alag dusra moikhan ki download kura la, Play Store download kura khan tu update kuribi koina moikhan olai thaki de, Play Store ja time na indicate kuri thaki moikhan ke signal di thaki play, update kurile koina hoile etu duita tu moikhan nokure. Aro moikhan de aro eneka indicate kurile bi moikhan play update all de tapaile tu etu duita system etu device laga kiba tu update nohoi, etu Android system web view aro etu Chrome laga tu update nohoi. Etu tu moikhan etu nijor kuribo lage, etu tu alag koina tai la. To etu update kurile bi etu koina hoi jabo. Etu kura piche apni restart maribi phone na. Etu duita kura piche, update kura piche restart marile bi ena hoina cholai sabi, bhal hoi jabo. Etu 100% moi guarantee di ase. Because etu tu moi third party app ki ki la kura nohoi, etu device laga ase, etu Android device laga kura la ase, etu moi guarantee dibo pare. Third party apps khan use kuribi koa la nohoi etu tu. Aro jodi ena koina aro howa nai koile na, aro moi ekta kobo, aro ekta rasta ase. Jodi apna ena koina howa nai koile to, yate ahibi. Ena hoile to, jabi, back kuribi, setting jabi. Setting jabi, setting te ahina apps te jabi. Kunba la to app manager aro kunba la kiba thake. To moi la to alag, etu to alag alag phone device opor te ase, company opor te. To kunba to app manager thake, kunba to direct apps dikhai setting jaile. To moi la to alag, moi la to setting moi la to jabi. App manager te jabo moi to, app manager jabo. To app manager jai kena, apps manager jai kena, Play Store, Google Play Store, Google Play Store jabo. Etu ke moi uninstall update kuri dibo moi yate. Apni khan bi ena kuribi. Jodi moi first step koise, etu hua nai koile tu first step kuri duita bi update kuribi, Android system web view aro Chrome, aro enaka kurina update kurina restart kuribi phone. Etu bi cholai sabi alak khan. To same problem face kuri ase koile tu setting jai na apps jabi, apps jai na yate jabi. Koina moi apni khan dekhai dibo uninstall update. To sabi, all update to this Android system apps will be uninstalled. Okay kuri dibi, etu eku nohoi, eku apni la eku kiba najabo. To aro yate tahan aro koise, replace this app with the factory version koise. To all the data will be removed. This affect all user to this device includes those with work profile. To tate ni okay kuri dibo. Etia uninstall hoi jabo etu Google Play Store na. Ena hoise. To aro ena jai na hoise na aro back jabi. Ena uninstall kuri dia pichete first ena hoise koile sob clear kuri dibi. Apni la background na sob etu khan background clear kuri dibi aro ena Play Store jabi. Play Store jale Play Store la notun interface ahi jabo. Kila uninstall kuri dise na apni na sob na. Ena hoina yate ahi jabo. Aro yate same type kuri dibi. Android, ANDROID, Android web view, Android system SYS, Android system web view koine, Android system web view aro Android system update sabi. Ena yate jabi, Android system web view update yate jabi. Moi la tu already kurina ase, moi ke eku nolabo. Etu kuri dibi, ena aro back ahibi, I mean, ena hoina aro search bar te jabi, jaina Chrome update kuri, CHR, Chrome tate jabi. Tate hoina update kurina aro ekbar phone restart kuribi. Ena hoina apni cholai. To 100% moi guarantee ase, apni la phone notun kina time kina soft hobo, eku apps crash nohoile etu khan la eku nohoi na bhal para chulibo. Apps crash matlab tu etia moi apni khan explain kurise na kile apps open howa time time chu close hoi jai, time chu bon hoi jai na, etu khan tu koi apps crash koi, etu khan apps crashing koi etu khan tu. To ena nohobo, etu 100% hobo. Share kuri dibi. Ajikali Android phone nachola manu kun bi nai. To kunba manu ena problem face bi kuri thakibo. To apni khan sathi bhai khan te WhatsApp te nohoile bi Facebook kote hoile bi apni para to social media ki cholai apni khan te share kuri dibi. To sathi bhai khan bi.